Lena ibe yamaphiveni. Lona ubuta kutsi ngesiswati sakithi, njengoba kunekukhuluma lokuthi sidvumbu siyahlonishwa, uma nangabe kunebantfu labasebenza lapho kugcinwe tidvumbu khona, bahamba ngetinhloko, bafaka emabhuluko, kute lapha kuphambene nebuvo khona lokho na? Lapho tigcinwa khona sidumbu, abesingagcinwa abantu lesingasiso sabo. Ngesiswati sidumbu sigcinwa baniyo baso, labatakusihloniphela bona, ngoba sisabo. Lela tigcinwa khona kuyasetshenzwa, kusebenza abantu, basebenta imali, abanandzaba naledumbu ngoba atisito tabo. Sidumbu sihlonishwa baniyo baso. Ya, qinisile. Njalo la kusetshenzwa khona ungeke ukuthini, sebenza abantu ba Nalowo muntu usebenza kwakhe. Akubona ukuthi kutawulungela basebenza yena. Bajake kushayisa, abanandzaba nayo ngeke. Kodwa lala bahleti le ngekhatsi endlini la kunalesidumbu khona, kude lo ungamkhanza angakengcayi. Ya, le ekhaya. Kulaba nikati baso. Kude. Nalaba labede badosi basala Kunjalo. bahlupheka. Abangeke bahlale bangengcayi nabaya khona. Ngiloko-ke wena okunene lokukhulunywa ngako ukuthi isidumbu siyahlonipha, hhayi kubantu labasebenzako bahola. Ngoba vele bantfu labasesidunjini ngasiswati bayantshintsha man, nekuhamba nekukhuluma. Kushintsha simo ngoba kufe umuntu lonemphefumulo kaNkuluNkulu. Siyashintsha simo kulabo bantu la ingati yabo lo muntu lo lofile. Nawe ke nawuyakhona Ungasiyo. Ungasiyo ingati yabo, lesakho simo sifanele sishintshe ukuze ukukhuluma nabo. Phandle kwaloko kude. Hayi. Hayi. Lokusho ukuthi yini lena lebeyenta isibale leyenta lokwekuthi bese lesimo siyashintsha ku Buntu. Buntu, ya, buntu. Ya, ngilobuntu. Ngoba bantu labade buntu uyababona nala emingcwabeni, lesimo sakhe ngekuthi ude buntu asishintshe. Asishintshe, ya. Ukanza dwanuta, akanabuntu. Akanabuntu. Leli gama belichamuka khona leli lelithi hawu, angeke lapha kabani ukuthi kufiwe bese sebenza kuthi. Cha, ya. Buntu lobo. Buntu lobo. Lobo lobenta ukuthi basho njalo labantu. Gogo bekathi lakhaya ngisho wireless kufanele ukuthi ingakhali. Vele lekithi nanyalo solo into le wireless lokuyinto nje bomabona kutse, into nje letawubanga umsindo sakuhlabela, akakuhlatshelwa la ekhaya ngaphandle kwetingoma tekudududa. Ya, akwentiwa, aku noma ngawutana sakwana uyishaya inkwela la ekhaya, nasimo salelikhaya singasiso lesijabulile, sihluphekile, ya. Siswati lesi. Siswati lesi. Ya, ngebuntu baso. Ubuntu baso, abusali lobuntu ngaphandle. Ya. Khalamntu batubane lapha kusembabane edolobheni eCoronation Park, eceleni kwase Prince of Wales, embabane eSwazini, kwaNgwane la. Ya. Buntu into lelikhuni, kanzi nawubetayele uphila kahle. Angisike sibali buntu, inkinga yabo angeke sobukhanze encwadzini. Cha, itawubhalwa ngubani? Ya. Futhi ungabubhala ubusinje buntu? Angadi. Ngoba buntu akusinhlonipho. Inhlonipho ngilokunye, part of buntu. Kodwa nayona akusibo buntu. Lo inhlonipho ivela ebuntwini. Ya, hayi ukuthi buntu buvela enhlonipheni. Ya, inhlonipho ivela ebuntwini. Ya, umuntu lode buntu ngeke abe nenhlonipho. Lohlonipha. Kodwa na ke futhi umuntu lonenhlonipho. Lomunye angaba nayo abebede buntfu. Kunjalo. Lesingakushaya kalula nje, Gcoko, siyancinca ukuthi inhlonipho iyabufaka buntu kumuntu. Ya, manje ke vele kusothi kulukhuni lokuthi ungathi lobuntu la ungathi ufuna ukubhala encwadzini yini. Ungabhala ngekuthi kube netinto ubekise. Ngato. Labatawufundza leyo. Ngoba buntu bufaka ekhathi buve. Kunjalo phela, Sicoko, siyancinca kuvele kuhamba kanye. Letinto leti uma ube nenhlanhla lembi, ungumuntu lomnyama, takulahlekela, uyabe sowuba sibhungayeti. Kube nasesipokweni sakho ungete waba sipoko lesikahle, ungaba ngumhambo. Vele nje uba inkinga nje ya etintweni takho lotendako. Ya, uba nawo sowuba sipoko, uba ngumhambuma, awusaphahlwa nangumuntu, ngeke ube nalidloti. Ya, kude vele kupoko atiphahlwa, Sicoko, phahlwa amadloti. Ya, khala mntu bathubale lapha. Hey, izinto zase-Afrika ke lezi. Lela sibali beyawahlathi lo.